felicitaciones por la celebración del 181 aniversario de la independencia de la República Dominicana. En nombre del gobierno de Aruba, es un honor y un placer estar aquí. Y como le comenté al señor cónsul cuando llegué, que es muy bien sentir que podemos celebrar estas fechas tan memorables una vez más en este sentido. En nombre del gobierno de Aruba, le felicito a todos los dominicanos que hoy están de fiesta. Celebrar la libertad, celebrar la independencia, no es algo que se toma por ligeras. Es algo que cada año pueblos que han luchado muy duro para lograr la independencia siguen celebrando. Y lo siguen celebrando en cada rincón del mundo y también aquí en Aruba. Los lazos entre Aruba y la República Dominicana son lazos históricos, lazos de mucho tiempo. Todo empezó con el auge de la industria del azúcar, cuando muchos dejaron Aruba, Curazao, para establecerse en la República Dominicana. Después fue al reverso, con el auge de la industria del petróleo, cuando muchos dejaron su hogar en la República Dominicana para establecerse aquí en Aruba y ayudarnos a desarrollar la economía. Y con el auge del turismo, eso se estrechó aún más. Y naturalmente, con lazos así, tan estrechos, también vienen los lazos diplomáticos. Y estamos celebrando hoy no solamente la independencia de la República Dominicana, sino también los años de lazos entre Aruba y la República Dominicana. Y esos lazos están ya marcados en la historia y no creo que se puedan quitar jamás. Por ejemplo, una buena fiesta en Aruba no es una buena fiesta si no hay un buen merengue. Y eso es gracias a la cultura de la República Dominicana. Nuestro libertador, el Betico Cruz, dijo que arubiano no es solo el que nació en Aruba. Arubiano es también el que hizo de Aruba su hogar. Y en nombre del gobierno de Aruba y del pueblo de Aruba, agradezco a todos los que dejaron su familia, su país, su hogar, para establecerse aquí en Aruba y ayudarnos a desarrollar la economía de nuestro país. Ya somos pueblos hermanos y así seguirá siendo. Que Dios bendiga a la República Dominicana y que Dios bendiga a Aruba. Gracias.